Helo, Mr Mathias fan hyn, a dyma fideo cyflym ar Her y Gymuned ôl 16 Archwiliad Sgiliau. Nawr, dyma beth fydd angen i chi gwneud. Nawr, bydd yr Archwiliad Sgiliau yn para 1 awr. Bydd e yn y dosbarth, fydd ddim cymorth o'r athro a gael o gwbl, a mae yn mynd i fod ar y cyfrifiadur. Nawr, beth mae angen i chi gwneud? Wel, Diben yr Archwiliad Sgiliau Personol yw helpu Nodi, Cynllunio, meithrin a gwellai sgiliau personol sydd ei hangen i gyflawni her y gymuned yn llwyddiannus. Rhaid i'r archwiliad sgiliau personol a'r Cynllun Datblygu gynnwys tystiolaeth o'r canlynol. Yr un cyntaf, nodi sgiliau personol a sgiliau gweithio mewn tîm sydd yn berthnasol i'r her. Yr ail beth ydy nodi unrhyw sgiliau personol a sgiliau gweithio mewn tîm ychwanegol mae yn debygol bydd ei angen. A'r trydydd yw cynllunio ar gyfer meithrin a gwella'r y sgiliau sydd gyda chi yn barod. Nawr, sut fyddwch chi'n gwneud y gwaith? Nawr, rydw i wedi paratoi archwiliad sgiliau dogfen Word i chi. So mae hwn yn gwag ar hyn o bryd, ac bydd angen i chi rhoi eich enw chi ar y top y dudalen ac hefyd eich rhif arholiad, ac wedyn jyst llenwi'r daflen hyn mewn. Cofiwch dim ond awr sydd gyda chi. Nawr, hefyd rydw i wedi cynnwys cysylltiad i'r daenlen am archwiliad sgiliau. So bydd angen i chi fynd trwyddo'r daenlen hyn, nodi lawr y rhifau ar gyfer pob sgil, ac wedyn ar ôl chi gwneud hynny, copio y canlyniadau a rhoid e mewn i'r daflen Word. Bydd angen i chi hefyd dadansoddi eich sgiliau. Beth i chi'n dda, beth chi'n ddrwg, beth sydd angen gwella. Ac wedyn bydd angen i chi cynllunio wedyn sut ych chi'n mynd i wella a sut mae'r her yn mynd i helpu chi gwella yr sgiliau. So, dyna ni, yr archwiliad sgiliau. Os ych chi sy'n unrhyw cymorth o gwbl, newch yn siŵr bod chi'n mynd i gweld un o'ch athrawon bac, a wedyn gallwn nhw helpu chi gyda hwn hefo dim trafferth o gwbl. So, Mr Mathias sydd fan hyn, a cofiwch mae hwn ar gyfer BAGLORIAETH ôl 16 yn unig.